Чӑваш Енре халӑх инвентаризацийӗ акци малалла пырать. Ӑна 2014-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Малтан усӑсӑр выртакан ҫӗрсене шута илнӗ пулсан, халӗ хуҫасӑр ҫуртсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек объектсене тупса палӑртассипе юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствинчи специалистсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ рейда тухрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ҫывӑхӗнче туса пӗтермен ҫак ҫурт 10 ҫул ытла пушӑ ларать. Район администрацийӗнче ӗҫлекенсем халӗ те унӑн хуҫине тупаймаҫҫӗ. Ҫумра вырнаҫнӑ тепӗр ҫурт та юхӑннӑ. Унта иртен-ҫӳренсем ӑпӑр-тапӑр тултарса хунӑ. Раҫҫей реестрӗнче ҫак объектсем шутланса тӑмаҫҫӗ. Вӗсен хуҫисем тупӑнмасан ҫуртсене суд урлӑ район харпӑрлӑхне куҫарма, унтан сутса яма пултараҫҫӗ. Вӑрмар районне кӗнӗ ҫӗртре те туса пӗтермен пысӑк пӳрт юхӑнса ларать. Кантӑксемпе алӑксем те ҫук, шалта ҫил хуҫаланать. Ҫакӑн пек ӳкерчӗке ытти район-хулара та курма пулать. Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн ҫумӗ Роза Лебедева пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра хуҫасӑр 1110 объект шута илнӗ. Вӗсенчен 86 проценчӗн шӑпине татса панӑ. Ҫапла майпа вырӑнти хыснана 120 миллион тенкӗ тупӑш тунӑ. Специалистсем культура объекчӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 19-мӗш ӗмӗрте ҫак ҫуртра Жемини барон хӑйӗн ҫемйипе пурӑннӑ. Вӗсем Куславккари чи пуян улпутсем пулнӑ. Жеминисем ҫынсене Атӑл пӑрне те укҫалла сутнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ҫуртра пурнӑҫ кӗрленӗ. Халӗ вара вӑл пӗтӗмпех юхӑннӑ. Куславккари Жомини барон ҫурчӗ хула харпӑрлӑхӗнче. Аваллӑх палӑкӗ нумай вӑхӑт ӗнтӗ пушӑ ларать. Куславккасем ӑна пӑхсах тӑраҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫурта тул енчен ҫӗнетнӗ. Ӑна тӗпрен юсама вара 20 миллион тенкӗ кирлӗ. Хула администрацийӗн ун чухлӗ укҫа ҫук. Ҫавӑнпа та куславккасем инвестор тупӑнасса шанаҫҫӗ. Куславккашӑн ҫак питӗ пысӑк объект. Инвесторсем валли вӑл ытларах ӗнтӗ, мӗнле каламалла, укҫа-тенкӗ ытларах кирлӗ пӳрте йӗркелеме. Аренда укҫи питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра эпир нимех те тӑваймастпӑр ҫак объектпа. Но малашле тӑрӑшатпӑр, малалла инвесторсене тупма, йӗркелеме ҫак пӳрт ӑшӑмине. Ҫакӑн пек рейдсене специалистсем малашне те ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.